Assalamualaikum guys. Oke, kita hari ini mau manjat pohon guys, mencari sarang burung guys. Nih guys, nah tinggi sekali guys. Nah ini sarang burungnya guys, kita lihat. Bismillah. Oh, ternyata 2 telurnya guys. Telur apa ini? Telurnya berwarna agak putihan nih. Sarang burung apa ini guys? Nah, ini sarang burung apa ini? Nah, tinggi sekali guys. Wah, tinggi sekali, kita manjat guys. Sarang burung guys.